Om Swastiastu. Inggih, kacunduk malih sareng Ibu ring peplajahan bahasa Bali. Ring pertemuan sane mangkin, Ibu akan membahas indik aksara Bali. Ya, Ibu sudah yakin waktu kelas 10 dan kelas 11 kalian sudah dijelaskan mengenai aksara Bali. Namun untuk pertemuan kita kali ini kita akan lebih lanjut membahas atau lebih khusus lagi membahas aksara swalalita. Nggih, selanturnyane pasang aksara Bali, pengertiannya inggih punika uger lan aksara sane kaanggen tur patut kauratiang ritatkalane nyurat aksara Bali. Nika sane kawastanin pasang aksara. Mangkin aksara Bali kasurat kalih soroh, inggih punika wenten sane kawastanin aksara Latin lan aksara Bali. Aksara Bali wenten kalih warna, inggih punika aksara swara sane akehnyane nem wiji lan aksara wianjana sane akehnyane 18 wiji. Selanturnyane, yening katilik saking kawigunannyane, aksara Bali kepah dados tiga, inggih punika aksara Wreastra, aksara Bali sane kaanggen nyurat basa Bali lumrah. Sane kaping kalih, aksara swalalita, aksara sane kaanggen nyurat basa serapan sakadi basa Sanskerta, basa Jawa Kuno, Kawi, miwah sane tiosan. Sane kaping tiga, aksara modra, inggih punika aksara sane kaanggen nyuratang indik kadiatmikan utawi sakral magis utawi simbol-simbol suci. Ya, untuk di pertemuan kita kali ini kita akan lebih khusus membahas aksara swalalita. Selanturnyane, aksara Wreastra, masih ingat jumlah aksara Wreastra yaitu 18 atau 18 yang terdiri dari A, N, C, R, K, D, T, S, W, selanturnyane L, M, G, B, Ng, P, J, Y, Ny. Nika. Nah, niki wenten gantungan miwah gempelan aksara Wreastra dari E kanti atau sampai aksara Ny. Nah, di sini ada yang mendapatkan gempelan ya, yaitu mempunyai gempelan, yaitu ada Se dan napi malih siki wenten Pe, Se lan Pe, sisane nganggen gantungan. Selanturnyane, sane ngranjing ring aksara swalalita makasami aksara Wreastra sane akehnyane 18, maweweh aksara wayah sakadi. Ya, ini ada jenis-jenis aksara wayah. Ada yang disebut niki wenten nerambat. Selanturnyane telatik. Niki wenten sesapa. Nggih, niki mawasta gegora. Niki mawasta pekapal. Nggih, niki kawastanin demadu. Nggih, niki kawastanin tetawa. Nggih, niki kawastanin sesaga. Niki kawastanin bekembang. Lan sane kaping untat niki jejera. Ya, di mana saja kita akan menggunakan nerambat, telatik, sesapa, gegora, pekapal, demadu, tetawa, sesaga, bekembang, miwah jejera, itu akan lebih, Ibu akan bahas di pertemuan selanjutnya. Selanturnyane, pangangge aksara Bali kepah dados tiga, inggih punika wenten sane kawastanin pangangge swara, pangangge ardaswara, lan pangangge swara dirga atau pangangge swara panjang. Pangangge swara sane ngametuang cendek atau yang bersuara pendek, yaitu niki kawastanin tedong masuara A atau E. Niki kawastanin ulu masuara I, suku masuara U, taleng masuara E. Taleng tedong masuara O, pepet masuara E. Selanturnyane, pangangge ardaswara miwah tengenan. Niki wenten nania, cakra, la, suku kembung. Kalau nania IA, IA sama A ketemu dadosnya nania. Kemudian UA dados suku kembung. Kemudian niki wenten pangangge tengenan. Niki kawastanin surang masuara R, cecek masuara eng, bisah masuara e lan adeg-adeg anggen ngamatiang utawi negul. Selanturnyané pangangge suara sané ngametuang suara panjang utawi dirga. Niki wénten ulu sari. Ya, suaranya i, i panjang ya. Kemudian wénten suku ilut, u, u dirga utawi u panjang. Niki wénten taléng dentia, a tambah i, masuara dadosné é. Nika kawastanin taléng dentia. Yéning wénten taléng dentia nika masuara é. Kemudian wénten pepet matedong. E bertemu dengan a dados o. Niki masuara o. Selanturnyané taléng dentia tedong, a plus u masuara o. Nggih. Mangkin lanjut ke penugasan. Nah, dengarkan baik-baik. Catatlah semua materi yang telah Ibu berikan dalam PowerPoint ini. Catat di buku catatan. Buku catatan tidak mesti yang baru. Silakan catatannya boleh digabung menggunakan buku catatan yang sebelumnya, yaitu boleh pada buku catatan kelas 10 maupun di kelas 11, karena materi bahasa Bali ini nyambung ya, Nak, ya. Dari SD sampai SMK sebenarnya materinya sama, cuma tingkat kesulitannya saja yang berbeda. Kemudian materi ini akan berkaitan dengan materi dan penugasan selanjutnya. Di pertemuan atau pepelajaran selanturnyané, kita akan membahas tentang nyurat aksara anceng ring papan nama. Nggih, selamat belajar, silakan dicatat dengan baik. Sané mangkin Ibu sineb antuk Parama Santi. Om Santi, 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 Om.